Tunda dulu, tunda dulu. Tunda dulu teh. Apaan tuh? Ayo rambutan. Ayo tuh makan bareng di sini. Mari deh langsung ke belakang mah. Kirain mau ini rambutan. Makan deh. Ayo, abang Nika sembuh. Telinganya masih sakit. Nggak betul nggak? Kita lagi itu. Lihat orang itu. Nggak lagi gelasnya. Bekasnya juga ada. Terus. Iya, biar kuah. Tadi ikannya banyak banget sih. Iya, ikannya banyak soalnya. Itu ceritanya balapan makan, dia habis duluan sama Epan. Mulai dia udah habis. Sama bro. Jangan ambilin. Jangan itu. Stop mak. Jatuh. Itu bantal ompol taruh di dalam apa? Itu dulu kenapa? Oh, Tahu. Jadi kata abang, gendut dah. Enggak, tambah nasi mah. Tambah nasi. Tadi ada ayah.